Posachedwapa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe pamene Achinyamata amene iwo akufunisisa kuti boma liyatumize ku Israeli akuchita zionesero, ndipo Achinyamatawa atengana ndithu kagulu kusonyeza kusakondwa ndi mmene iwo akunenera kuti boma mmene likuyendesera za ndondomeko yotumiza anthu okagwira ntchito ku Israeli. Ndipo Achinyamatawa lero lino Monday kapena kuti lolemba la pa 11 November 2024 anakonza chionesero chimenechi kuti apite ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe kulikulu ndithu la boma kuti akamang'ale, ndipo zimenezi zidachitikadi koma pamene iwowa ali kumeneku ayimisidwa pa gate ya ku Capitol Hill pamene kwazazanso Apolice ambiri. So tisanafotokoze zinthu zambiri, taonerani mavidiyo amene Achinyamatawa akuyimba nyimbo zosonyeza kusakondwa ndi mmene iwo akuonera kuti boma likuyendesa za ndondomeko imeneyi yotumizidwa makamaka yowatumiza ku Israeli. So umo ndi mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe makamaka ku Capitol Hill pamene Achinyamata amenewa akuchita zionesero ndi kusakondwa kwa ndondomeko imene boma likugwiritsa ntchito powatumiza Achinyamata amenewa ku Israeli. Mukufotokoza kwawo Achinyamatawa akuti akhala kwa nthawi yayitali ndipo akhala akuwauza kuti tikutumizani komano njira zonse sizikutheka, nde iwo anachiona kuti mwina ndichofunika kuti mwina achite kukakamiza boma mu njira yopanga ma demonstrations lero lino pa 11 November 2024. Nde tiwerengeso mwina timvesese nkhani bwinobwino kuti zikukhala bwanji. Tiwerenge ena mwa mamedia aku Malawi kuno odalirika amenenso alemba za nkhani imeneyi. Zodiac yalembaso za nkhani imeneyi ndipo akuti Achinyamata omwe akufuna ntchito ku Israeli afika pa chipata cha Capitol Hill pomwe Apolice awayimisa. Achinyamatawa ati akufuna kulowa mkati mwa ofesi za bomas kuti akakumane ndi akuluakulu, komatu Apolicewa auza Achinyamata kuti ayimekaye kamba kuti akuluakulu a boma awalankhula pamalo omwewa. So akuti adawauza kuti Achinyamatawo awayankhulira pa gate pompo. Aposo analemba kuti zionesero za Achinyamata omwe akufuna ntchito mdziko la Israeli sopano zayamba ku mzinda wa Lilongwe. Achinyamatawa ali pa ulendo opita ku Capitol Hill. So apopo adali asanafike, apo adali atafika.
So mutha kuona kuti kudavuta kumeneku chifukwa Zodiac idazalembanso kuti apolisi atumiza asilikali owonjezera pa chipata cholowera kulikulu la boma mu mzinda wa Lilongwe pomwe Achinyamata afika likulu la Lilongwe kapena kuti la boma lino ku Lilongwe ndi ku Capitol Hill. Apapa amatanthauza ndithu kuti Capitol Hill chipata cholowera ku offices. Padakali pano anthuwa athawa pamalopa apa nkuti apolisi ataponya Teargas. Anayamba ndithu kuponya Teargas okhetsa msozi kwa anthu amene adali pamalopa. So pa nkhani yomweyi ndithu anthu osiyanasiyana akuyikapo ma comment awo pa zimene zikuchitikazi, makamaka pa zionesero zimene Achinyamata mdziko muno akuchita lero lino mu mzinda wa Lilongwe ku Capitol Hill. Ndipo awo ni makomenti pa tsamba la Zodiac amene anthu akuyikapo ndithu poona kuti Achinyamata ndithu afuna kukakamiza boma kuti awatumize ku Israeli kumene akumakagwira anthu ntchito za munda.